Tuni kan rel dingmi Cathiang cu Rom cakuat dal riatnak cang 31 in cang 39 tiang kha si lai. A tlangpi Jesuh Khrih chung ummi Pathian dawtnak kan zapi rel ṭi hna usih. Hi vialte hi kan lung chungah i chia in zeitindah kan ti lai? Pathian cu kanmah lei i a ṭan ahcun aho nih dah a kan doh khawh lai? A Fapa hrimhrim hmanh kha a zuah ṭung lo. Kan dihlak caah pei a pek kha. A Fapa kha a kan pek. Thil vialte zong hi a lak in a kan pek hnga lo maw? Pathian thimmi cu aho nih dah sual an puh khawh hna lai? Amah Pathian hrimhrim nih pei nan sual lo tiah a ti hna cu. Cucaah annih cu aho tal nih sual an phaw kho hna lai maw? Khrih hmanh nih sual a phaw hna hnga lo. Zeicahtiah kan ca i a thimi kha Khrih Jesuh kha pei a si cu. Cunak hmanh cun thihnak in thawhter a si i Pathian orhlei kam ah a um i kan ca i kan nawlpiaktu kha amah cu pei a si cu. Cucaah aho nih dah Khrih dawtnak he cun a kan ṭhen khawh lai? Harnak nih maw, temhinnak nih maw, hremnak nih maw, rawlṭamnak nih maw, pamnak nih maw, thil ṭihnung nih maw, Thihnak nih maw zeital nih an kan ṭhen kho hnga maw? Cathiang nih nangmah ruangah chun nitlak thahhrulh lengmang in kan um, thah awk i kalpimi tuu bantukin an kan tuah, tiah a ti bantuk khan a si. Zeihmanh nih an kan ṭhen kho lai lo. Hi thil vialte hna chung hin a kan dawtu thawngin kannih cu teitu hna nakin teitu kan si deuh. Zeicahtiah a kan dawtnak he cun zeihmanh nih a kan ṭhen kho lo ti kha fiang tein ka hngalh. Thihnak nih siseh, nunnak nih siseh, vancung i a ummi vanmi nih si hna seh, Uktu le ṭhawnnak nih si hna seh, atu caan nih siseh, hmailei caan nih siseh, cunglei vawlei nih siseh, tanglei vawlei nih hin siseh, a kan ṭhen kho lai lo. Bawipa Jesuh thawngin kan ta a simi Pathian dawtnak he a kan ṭhen khotu ding cu sermi thil dihlak ah hin zeihmanh a um lo. Pathian nih a bia thar in thluachuah in pek piak ko seh.